Gurhani bugra Hussein Sani Sipairok Tripura phaiui Jamirkha goro tai Soigoria Purto Chopro phaiui Tripurani Sipairokno mesenri rekha aboni ulo borok dumgatio thangui Rajakhor ha kwchak eba Udaipuro phaiui Choprobnani kokchap lekha Bayapsong tinini o video sengna lenai bubagra donyo manikoni part 4 video Tripurani Sipairok dumgatio Hussein Sani Sipairok bathagui kokchaplaimani kokrokno saimankha afro Tripurani Sipairok bij gwnang jat bufang bukurno tuimao khiklai rekha a tuino nungui Hussein Sani Sipairok khoroni khoroktham thaikheno borok tuio bithi rekha hinai busiui mankha afro borok tui nungnani bagui kaisa digi khurina laikha abo tabuk thuruk digi mungui sinijago a digi tabukbo tongkho tabukni o chobao bo senapati rai kwchak agini a buddhi nono taiwasa phanangphi rokha borok agini haikeno gomoti tuimani saka phasingo bantheui tonokha abo bai aboni tola bukhago khe tuimani tui kisa angui tongkha Hussein Sani Sipairok tuimao ti kisa nogui tuimao ongkhoragya angui tonglaikha agi phuru waisa tuio kosogri rohorjakma haikheda rajagono hinai abo haikeno hati barsa eba sata kaisa laithangha tuimani tui abohanyo abohai angui tongkha aboni bagui a Sipairok sakao tui thejagya hinai wansoglaikha borok bolong kuthuk tui hapung hatani lama tui himani sai tuima botok himani no sakugani hinai hor khe a tui tuino saka toksalai rego yang Tripurani Sipairok borokno hujagui bebakno nachomui tonglaikha abo haiki Hussein Sani Sipairok tuima tui toksai tonglaimani koktuma mankhe sakani ban thejakno phiogui rekha sapta kaisa ban thejak tuimano phiogui rwmabai tui belai kebangkhe doui lomui phaikha abo bai Hussein Sani Sipairok baksa kharsalabui manliya angmabai tuiano kosok langkha Tripurani Sipairok a tuio wani eba laifangni kwbangma rong swnamui a rong sakao borok haikhe phutla maktham swnamui rohorkha tai a phutlani yago musun tuijak khe hor phwanangui rohorkha Hussein Sani Sipairok a phutlano borok hini wansogui kirima chawi bolong bisingo hapkha afro Tripurani Sipairok aborokno kasoi tuimani khakni phasingono bolong sokjawi rekha je tui kotorni yogui kharnai rokhe baksa horok hamui thikya je horni yogui kharnai rokhe Tripurani Sipairokni yago thikya abo haikheno asuk kwbangma sipairok hormani arono kwbangkok thibaikha tobokhe senapati Hoiton Khan bai Kora Khan khe korai kasai khari thangui manma bai thili adarok wngkha a chobao baksa je kwthang romui tubujaknai rokno khe mutai sibrui aro boli rejakha bayapsong bubagra doino manikoni part 5 video datino tubui phainai norni bagui paithago norno belai no hambai video paisogui naitongmani bagui tinini bagui asuk nong sithung jotono hambai।